Нас библиотекинчи чываш литературыгин классигин Константин Ивановын Вильямзыр Нарспи поэмин туркыла кужарымне бағаларыш. Унда чываш ысчагезем, шыравжезем, тыванжырхе учителезем, культура ысчагезем ешлы бүгінжеш. Вазыне гунда тіленмелле шағы бар бұштарына Нарспие туркыла кужарына. Нарспи поэмына турка жирхине гужарагане, онландарагане, эмине Йылмаз, цирколог, чывашчильхи ысчаге, хаджипе университетин профессоре. Кенегере кужару бабырлех чываш оригиналне, иге орфография дебе хурза, кириллица бадада латиница бавырначтарна. Ку туркылла гужарны Нарспи был... Премеш на спимар, он даде маларах того жар махатлан на визим. Кун пельдере жевал на укол на гужар приенден лазасан. Те приенден он да транскрипции бур. Пирин вырос алфавит себе черный текст не только за мигур а латиница была транскрипция ли индекс ставит за терс волома. Пулдараши тогда со сезене те терс калам отнесе. У Ява Пуштарны зем турка зембе чеваш сэм хушинчит услыха шире пледе заидова. Тогда чеваш чергене ан ларах тепче спирге шивич кала жоху скатрыш. Турка с чахи зем пирин чергене тепчене джухне. Менле еврлы сэмбе тельбул не десуется явриш. Ханазем тур цирень нар спие шешильзе гельмень. Везем чеваш грамма Матикине, турка зембе чевашсен хушинчи хутшинова, чевашсен ваттизен самаги зембе калары жизани детеп чеще. Вумпилик шул каялла эп чевашене килдим. Умчук не турк сире чевашла ишлеген шинсем сахалчи. Пир iki шин шеш пурчи. Кушарну чун не нумай нумай выход пулмари кушарма. Мишин десен чувашла трикчилхи, тюрцери трикчилхи пе пирпек, нумай врос чилхинчен смахсен пур чуваш чилхинче ку ювор пулайт пиршин. Хытлавра хамыр культурына ытты халысын хушинче шиделік сырзарат пыр деген земге бүлжеш. Те призене чілге илеме шуғалны, незілзенчен көжаган еласын бе сағал қызықланны бұжырғандар же. Ебір-дебір жүхне дуан жылхерен пісіне бір хамыр ақынды, айванрақ бұл епілмес мінле бір. Хамыр-хамыр шықлемесен ған бере шықле. Туркізем пирін шығарсын чи бұзык палы. Палы кезіне көжаржыш туркылла. Бірем әжі бүлен байран қал көжарзагаларжы. Улып, улып ағаларжы. Презентация күндақ көлжі. Телензе қаймалла. Ол қалықын мұнашылығы еп біз. А дебірі Нарспи, Вильям Сырхайлау. Ол қынеулі шығаш қалықын символик кеземізім. Вот туркізем, туркылла қал бұлат бұр Нарспіне. Шығашлы қалашыма бірақсан дәдін жебе. Ебір туркылла да болсан бұл азад Нарспіне жавақ бұлап бұрды да олыбады. Хамыр тұрышмазан пире негамда шеклемес. Ебір вара малашнеде турцерен е урық шерден улып келзе қыдарыса жанат пұр бұлмалла. Республика Гларым Вали Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.